stvarno uloga Esperantskog pokreta u borbi za mir i kakvu on funkciju ima i još bolje u narednom stoljeću svoje povijesti može imati. A s druge strane da se tio manifestigis ankaŭ en la agado de UEA, kiu akceptis specialan laborplanon por la sukcesigo de tiuj ideoj, kies sekvo estis la iniciato pri la jaro de la paco. Gratulon al Kroatia Esperanto-Ligo kaj al Internacia Kultura Servo, ke ankaŭ ili partoprenas en la efektivigo de la noblaj celoj, servante samtempe la comunae interesoin de la tuta movado per la ocasigo la causa de la maesa. Do, la sistema de unuiginte nazioi antavidas internazian un laboro sur plurai campoi, kiwi exemple giuste diversi anni diwi til nomata jaroin de la virino, jaro de la handicapitoi, jaro de la pazzo, non jare, jaro della junularo passinti a kai tir blu kai tir blu che non ca sequas che kai poi la te chiave se te chiave la mia non te chiave della hanno capito tio ne plu estas la curazzado de simptomoi tio estas almeno la volo de tio montrasta sistema de cun laboro su tamen che sta a livello crei condizioni per la pazzo, c'è la pazzo che non è constato in UNESCO, creigas in la menso, che anche la milito crescas in la menso della homoi. Do, questo alto limo dell'aborto pazzo, la contra o senza aborto, c'è una milito alla malpazzo, ambonas, d'accordo. Anche a mio figlio penso, se ti ne resti tutto il cerda, ci vuole. Per mi pedagogo e preferi questa sua malpazzo, se per politichisto è tutto certo, la milito. Vedo tiu Clausewitza fama di fino per la milito, che la milito è sostenuto alia o la daurigo della diplomatia per armiloi, tiu estas bella di fino sia tempe, ca estis trafa. Sed intertempe ŝanĝiĝis la situacio, terure ŝanĝiĝis la situacio, kaj hodiaŭ la milito egalas ekstermon, ne plu estas, ne plu ekzistas ekzemple jura reguligo de la milito. La jura reguligo de la milito io post tio absolute ĉesis. Antaŭe oni konsideris la militon kiu iaspeca kavalira ludo, ĉuege. Estis tutte precise fixita e chi non li raitas fari e la milito chi non ne raitas. Estis definita exemple che nur armeoi cun facile cae de mal proxime distinguebla i uniformoi raitas batali. Chi estis tio jam e la unua mon milito. Ne parola anche pri la unua mon milito. Do, pri tio aspecto della problemaro mi ne occupigios. Se te collego mai ce ne avis uno fraso che un mi captis che la pazzo comencias e la mensoi. E l'articolo de Claude Piron mi legis che ti o tamne ne estas tutte vera, char mal pazzai homoi povas convivi pazze, cae pazzai homoi povas vivi mal pazze, do tiu mensa alta pe pli mal pli, tio mi ne diris, tio mi adona. Ne, vi tutti sempre diris che ne la malpazzo è la causa della milito e della malamo. No. Sed damen ie tie comenzi già la pazzo e la individuo. Cai ciù la individuo estas en pazza rilato con si mem. Tiu esas unu e la problema. Poste ni iras unu pašon plu, ču e la familio, la membroi de la familio estas en pacaj rilatoj inter si mem. Poste ni iras pli poste, ču la familio, do du familioj, najbaraj familioj, estas en pacaj rilatoj unu. Mi estu inter mi kara neču, mi esperatis nekim predikas la pacu, mi estas. Do mi dirus, ke se ni volas eduki alla pazzo, ni volas eduki la
homoj ne estu agresemaj, almenaŭ estas unu el la multaj elementoj. Laŭ mia opinio, la pac-edukado ne estas rekta celo, sed estas jam la rezulto de diversaj karaktertrajtoj, kiuj ni enformis ne nur en la lernanto, sed en la komunumo de la lernantoj kaj pere de ili plu en la popolo mem, strikte distingante popolon kaj ŝtaton, ĉar ĉe la ŝtato la vorto paco havas, kiel vi diris, iun alian signifon ol ĉe la popolo kaj interne de ĝi ĉe la lernejo. Tiel striktan normon havas preskaŭ neniu lingvo, ni povus diri, ĉar preskaŭ neniu lingvo ne havas tiel sanktan libron kian ni havas, kiel ekzemple fundamento de Esperanto, aŭ kiu ĉiuj esperantistoj pli malpli rilatas religie. Do mi estas laŭ naturo tre kritikema, sed kiam oni min demandas ĉu tion ŝanĝi, se tio estas fundamenta afero, mi diras tio estas kontraŭ la sankta libro. Kaj tio estas fakte tute konscia. Tio estas unu el la sociaj postuloj parte al tiu libro. Do ĝi pri semantiko mi ankaŭ ne parolus, ĉar nur ke mi diru ke ni povas vidi en literaturo, ekzemple. Do vi memoras, profesoro Serda, ke Esperanto ne signifas tio, kion Zamenhof pensis, aŭ almenaŭ ni devus diri landokarto, sed ni uzas la vorton mapo. Kontraŭa stilo, ke fondiĝis ankaŭ semantikaj konvencioj, pri kiuj ni ankoraŭ ne scias multe, ĉar ni ne havas fakte germanan signifon de karto, aŭ ĉu ĝi havas slavan signifon de karto, ĉar en slavaj lingvoj ĝi